ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯟꯇꯛꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯠ ꯁꯪꯀꯤꯔꯇꯟꯗ ꯆꯪꯖꯔꯨꯕ ꯑꯁꯤ ngasi nat sankitona changjerubai maramnani ngasi aina maman chawraba khudol ma phangjariba masi aina tawjaba nachade aibu takpi tambiramba aigi gurudevagi thaujandagi nena haijaningi maram aduna nat sankirtan asida aina angang iwoi mak oina karisu khangjadraba aigi thamoida nungaitama phong phaujai maramdi ngasi all kasada leibiriba akhoi nat sankitona che mami samjalagre haibak nat sankirtan asi hoji ko no kasada sunai chanpur dadi nat sankirtan che mapung phana leiri aina khanjai aina sum chachara padang asi haita baina sum nam sonjaba sida jamna phibam luriba amigasu aikhoigi gaura sampradaya sibaga pokpaga da changdraba jadraba nat sankirtan isai pung moibung masi gaura sampradaya gi ngasi changdraba jadaba nat sankirtan ase ngasi aina yengjarpada jamna pendaba maramdi karino sumaibida akoi kasar oijaraga su aigi Lakhipur Tolengram Nungbhau Lekai Sirba Borbin Kunjelekai amung matungda kasar Sangom Sumbi Palarbon Ranipur Chandarpur Kakmara Baskandi and Mas Torang Lekai Karakandi Lona Bhati Maspra Hadiba Bhati Maspra si Hujiki Wanadi Ekogi Jamdrabida Soradha Amagi Sakadava Sekam Pala Ahum Lingdrali Hoji Samak Akoi Lakhipur Sida Akoigi Sibaga Mathau Taraba Nam Son Base Ai Samak Chalaga Pantui Lola Nana Igi Gurudevana Tambirama Yambani Lejay Masisu Kogi Mepam Siga Yaubiri Yamba Mingona Panjabada Nariambam Yama Monindro Amisu Agi Yamba Kunjabi Mokoyanina Rani Putan Natana Lakhipur Nungbhau Lekai Tolengram Asibauda Chati Duki Matik Jamna Soli Akogi Lakhipuda Nat Sankirtan Nasi Maramadu Aina Hijaning Badi Nat Sankirtan Nasi Nanaisu Aduyama Kangia Hijaba Nachati Ojasing Takui Tambiramba Nat Sankirtan Nasi Nasi Aina Guru Kirpadagi Tagol Pangjabani Maramadu Aina Akogi Lakhipu Ramdam Dalibiriba Sinausing Pamda Nasi Aigi Guru Kirpadagi Nana Tanjam Matikami Mikuntang Pangjabasea Masigaina Tamjaning Badi Lakhipu Dena Chingaba Akogi Karagandi Manungasida Hoji Akogi Chandraba Jadraba Nat Sankirtan che Umut Mulle Laibaje Kungang Mapani Akoi Navagram se Lona Lakhipu Tolen Nungbhau Lekai Chipan Hai Punamasea Ngasi Akogi Sankirtan se Ambauleki Maramadu Nanaina Samdamna Chumlo Sanjarage Nanaina Kangjada Baina Ngasi Tamoji Pendabdagi Nat Sankirtan Mangchalakpadagi Aina Academy ma Hangjagai na Silangjare Ege Sangit Bidaloi Simamingna Chandi Sharma Manipuri Sangit Bidaloi Haina Minthonjai Hariba Ege Sangit Bidaloi si Ege Nunsijarba Kasar Iramdam Amegasu Ege Lakhipur Amigasu Akogi Leriba Bhati Chandrapu Kungang Mapanda Leibiriba Akogi Sinausing Hagolebe Nausingna Lapire Hariga Chaliba February date 28 na ai emission se lojare maramaduna aigi leiriba Lakhipuda leibiriba ahalman yambasing nausing hagoleba ngangsingna thawai jaubire haraga aigi tawjariba sinjariba Sankirtan Bidaloi se mapung phan biwaiba wapam thamjage loina ngasi icha singsu masi mama mapa oba khoi chu jana mathau tai lairik Chu tamdaba jati Nat Sankirtan chu tamdaba jati Maramdi Nat Sankirtan ase mathugam tai Nat Sankirtan je kayam jamati bungun chawre sumai ngasi phambi ro ja sing loina khangbiri pamuktani ngasi Nat Sankirtan khongdaru bodi maramna ngasi mayam na ibu sakhangbi bani nanai kasu khongjadraba yakase kasu mamale jadraba yakase karigi mangino asagi Nat Sankirtan aina samnajaru maramaduna aroi boina ina kamun mulukjari nyang phamda
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯁꯥꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯏꯔꯝꯗꯝꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯗꯦꯠ 28ꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯦꯗꯃꯤꯁꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯒꯧꯔ ꯁꯝꯄ꯭ꯔꯗꯥꯏ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯇꯞꯄ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯠ ꯁꯪꯀꯤꯇꯣꯟ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯠ ꯁꯪꯀꯤꯇꯣꯟ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯖ ꯂꯥꯡꯖꯩꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ